Laisse-moi te donner un petit conseil, bâtard. N'oublie jamais qui tu es. Le monde ne l'oubliera pas. Porte cela comme une armure. Et on ne pourra jamais s'en servir pour te blesser. Ma mère m'a dit n'oublie pas qui tu es, ne sors pas la nuit, tu ne fais que boire à en tituber. Mais j'avais déjà le cerveau trituré, j'avais pas de lové, mais je partais au lycée avec dans le casque des sons qui tuaient. 2 heures de quart matin et soir avec mes gonzes qui fumaient. On faisait que se demander le bédo qu'il avait. Je me rappelle c'est fou ce qui caillait, alors on fume pour se réchauffer. Allez ça sonne, rentre en cours défoncé, les yeux explosés. Et surtout pas écouter les profs qui disaient qu'il fallait bosser. Nous on préférait faire les cons et oser leur répondre et se marrer à s'en faire coller pendant des plombes. Les saisons passent, quelques contrôles de police dans le car. Une fois un conducteur a mis du rap et nous a laissé fumer dans le noir. Ça fait 1 an, c'est la rentrée, de mes vacances il me manque un soir. 6 heures, c'est le moment d'aller prendre mon bus à la gare. Au bout de 3 semaines, je drague une petite qui s'appelle Laura. Mais je sais pas, ça colle pas, pourtant elle était mignonne. Mais j'avais pas l'impression qu'on avait grand chose à se dire. Et puis sur ma route, je croise une petite qui dit avoir tout à offrir. Apparemment, je lui plaisais, mais j'avais pas encore conscience que c'était la femme de ma vie. Mais je ne savais pas que notre rencontre n'était pas un hasard. Et quand je l'ai vue, je savais qu'avec elle, j'allais beaucoup souffrir. Sors avec moi, je l'ai regardé, l'air hagard. Et j'ai fini par lui décrocher un sourire. Elle a mis ses mains dans les miennes et on s'est embrassé, enlacé, elle était douce, on se kiffait. Quand on se voyait, on passait notre temps à se prélasser, effacer avec elle les coups que la vie me donnait. Ça a duré à peu près 1 mois, on se téléphonait 1 heure par jour, la facture était salée. Allez raccroche le premier, c'est fou ce que je l'aimais. Elle venait dormir chez moi, c'était le rêve pour un petit gars qui l'avait jamais fait. Mais après les ennuis ont commencé à arriver, elle devenait distante, pourtant je savais qu'elle m'aimait. Comment savoir à quel jeu elle jouait? Après j'étais à l'internat, mais le pion me laissait la voir. Elle venait avec sa caisse certains soirs, c'était l'hiver, on se chauffait l'un sur l'autre. Et puis un jour elle m'a bien fait comprendre qu'elle revoyait son ex. J'ai fait que gamberger, ah si c'était pas ma faute. J'ai pas supporté, j'avais trop de peine. Je savais pas encore qu'elle était obligée de faire en sorte que je la tège. C'était un jeudi, le lendemain c'était une journée horrible. Fin de semaine, je prends mon sac et je me dis que je me casse de cette ville. De toute façon je reverrai jamais cette fille. Quelques soucis avec le dirlo qui m'a vu partir. Avec un pote on va régler une affaire à la gendarmerie. Et dans la salle d'attente j'entends derrière la porte le mec était là en train de me décrire. Je me casse avant qu'il me chope. Plus tard je retrouve mon ami. J'échange ma veste avec lui histoire d'éviter les flics. J'attends 17 heures, je prends conscience que je ne reverrai personne. J'ai plus de meufs, plus de potes de cours. C'est la fin de mes années école et ma vie semble prendre un détour. J'arrive chez moi, j'annonce la nouvelle à ma mère. Elle est pas fière, en plus dans 2 jours c'est son anniversaire. Les 3 mois qui ont suivi étaient un choc. C'était mes débuts dans la cam, même des fois traîner seul avec un pack. J'étais souvent chez une amie à la fac. On fume, on sniff, on se détraque, mais faut bien apaiser mon âme, alors on voit le speed qui cartonne. Tchic tchic paf, quand ça passe dans le nez que ça te serre la gorge. Même sans en abuser, c'est pas dit que ça te serve ou que ça te forge. J'ai abusé de la drogue et de l'alcool. J'ai pris modèle sur mes aînés depuis tout petit à l'école. C'est peut-être pour ça que j'ai tant aimé la déconne. Et à force mener une vie qui désole. Déjà perdu devant tant de désordre. Quand les remords et regrets me dévorent. Dans ma vie il n'y avait plus personne. C'était les débuts de ma vie d'homme.